아니야. 이씨. 그치. 들어. 뭉치게. 안 되겠지, 그러나. Oma kiri thangkang nei mendra tam no asuk thap saka thap rekha nei phunuk nai full video no rok no botabu phunuk ya ang tiprasa ayuk lok thung hin ya sak nai tong di paya sak o video no hero plan hero oi gahamda I ang kongrai no norok bumanjaga nang tamani diasuk tamung khasa usukang ni video nai lailia norok boda ang hai superstar musamarok nai khang ke no 3 mas 4 din khi kapang gei lom am bagai no naira gliana norok do kaham kok se tanai di superstar ok rei thango aboni slai real video o boi kislang kolma boini brapen ketal phunukma naima chawo nogo tong detei haya da dolrok gari bara rok khapna nangya superstar naina hangai thangai boi chwa kepek siddi kepek drugs kepek febekoi kepek petrol kepek pen motomoi phege stage ganao kobor jawi musanai rok no nugna nangya te ril khainai nokchi saka kawi berainai rok botabu kok phirok na rungkhabele buino angkhe borok no kok maya rok da boba bobi rok sengna hintongmani do ani no chakhana borok ni chaliana dol rok borok rok tabuk short video se naina hamjago long video ya nung bo chakri ganang chalano se hamjago patabiri nungei bike kai sawo 3-4 jon kanai noya abono hongke phadi tabuk dol rok video naina chengi relai siwana kapal ayang bufa busajuk no koprom tongkhapu khangrai hakorogo yakda sonjak ting khele pailaikhya ang reels video khlaimani nin problems tamo nini problem tamo da hinna nang khaya ke nini problems tamo rignai sikok nin problems tamo problems o nung no ta sini problems ba nini ril nugui no angmia horo bohok dera mani thui thawi manliya nung ba sawi tong nin koi taka loss nang kani ang reels video khlaiye 5000 los thangka ani rang nini reels nai google pay khai ro di tabung no rohod da manno sadi nung rohmaya hangke haike kokta sadi reel nai na hangke no nung se no nugjak phayo hangke saifung no naijak tei eng thangta yang boje nang nung ya reel rok no buskang nugjago nin man sonman baikha I baisuka ani man sonman nini bagai ang bazaro thangpuro itbatani rasirok se nini reel no nai obreiba waglei toktei thokjak sebele hinchiu hingke abo man sonman baima klayani rasirok se kechen gosi siu hingke borok asuk musukni sutei khokjanai rok se kok borok sanai ba sini jati gustirok no ungna hinwan sukata dol rok o baiko to krida bo thapa horsing jagyang khe thapa o sutei sonu ba pure arsi bunya khnapara ke salangti ba bukuk chitra da sajakna musung ning ang bai tam lasia da ninga no okra tutei tamna lasina snono ninong da maise tong ang lasina ne abo simino sana runguna norok ninong da maise tong ang tam nini nokni maida chawi tong ang tam nini ma babu phurngya da no nini nogo buri borok kreida norok de oroni wai besuk mang somui na harjaka ang nini pen thapla color no wai besuk ang motongna chaitokha oi obole alada laino se sogesiu ang reels video sira khlayo angri kri jam sai tong ara nono ke sabori grei musao hinchaka ba oi rigena jamate sikok tam ni ma khok nung abosi sadi sungno belai dam hni da buini khokna haya ke mere jagai nungri ganang da musai tong gunda kanai da musai tong hise hinjak na ngung buiba yogya je sakai pano musai tong di nini o attitude ni jarei nung facebook id ta hin khulok facebook account se ta hin khulok facebook o tam nanya bagi khulok sadi nung ang da bufa bai busajik ni viral video naina bagi khulogo tamba waisa waishu hungke nung mui krei mai chawi live marogo nono phantok ni emoji rok horuta ang e thamse ka tu wachim kenji bai mang suplai rin nungke kenchi bai suplai tong di bui khenono tamo jinis sadi luhan silake bo gerak tolan silake bo norom e tam sanang ni jora phai ko tabuk oi editor of burino ban kundri nukhung ori ri tlang ma haike kobonri ro hola o editor wang no bela ang no kobonri mari naita reels video khlaiba rong sin ba pe khulok jang kai thampu war kalang khamasat thampui rok phano comment kaham khaya nono war kalang kha kono boroini reels video nayei nung bini character certificate rimanya nung class 6 jora pori oi datak ma jaga phano habre jagya abono ta character certificate batamo nono ang juta suna certificate phano reiman gelak thani ayang room number 14 no teita phaidia ne oro tei waisani ni mukhang nukhang ke ang calendar baisi direct khitar sinai nono sablasina nang sajaman u buni bihik busana tui kharnai borok silasina nang ble engke buni bihik busa tong hin saiman tui a busanya tui kharnai brirok abo hai brirok silasina nango sekango tanggi okok sayabana tei sabo tong juta suna certificate nana phainai bisingor horde tamang document sanamnai haike kok sajak tongkasa hut tamo jinis sadi luhan silake bo gerak tolan silake bo norom lei ang samani jada jaka nung bo tei pala khanai janung liano na nini kata rilo please haike kok singdi phataro tongpuru hungke gesango bisingo hapru hungke tungu tamabo hnei mono ani request sin borok rok khalte sin borok no sapu khayan dori thak
Bahagia nono komen me khaye tolak kleman abo sisi ni borong khai. Facebook rogo lam sugani YouTube channel lo hene shinai rogno support khai tongan antana nono sung kujugo tisai ro horei toling bai ka khlai ro horja khe sabo yasakna sanono Sini borok se amsiki hinsa nazalayo amsiki hinsa nazalayo. tam sini borok rok nung kok sungma rok hengke khub kaham belana double meaning kok se sunggo hengke nunggo kaham bu thango abo hamya bu thango abo nung se bujiya bla are nung no sunggo je saimanai sadi henei sake bo nung no joli jago saya khebo comment khainai kerei hai kerei mora dokka thini dane sa khaineng Cina. munu suta montro no poritong omo hai montro sini yang hengke seili ko chono taise thepana bage use khaijaguta norokni yang rogole tanjakna sigang thina musungya sak sori hammano pamjagai mutai rogni thani help chanmani montro phano ongkhana tei khana mani borok no bufa bai besajak khnei do bufa busajakni hamjakma bujiwo sungbo khusi khese tonglai di thangkang aboni bagai no sawo ang bazai randini juak khamno ta nungjaba di kepal phekka hengke bihik busano sini yangu omukhang bazai randini juak kham nungjak da nungjak ya norok no sadi jenomna iphone rok se sankana bufano mai angei no koi tongta busajak no lo bai ador khai tongta tamchaya nukba o video no asik viral khailaika kaham no bla tamo boloi khumu sajak sikili rok no sabo haike khislang rok mihip omo hai rok no nugui bo kobor kaham wan sungnai norok no am bagai no viral ingta norok ni o video tabuk se saimano je bufa bai busajak khnei borok no chajaknai rokno ang sana musungu norok to ano hinnai nungtam ni haike masaka nungtam chaya nuk bufa ba busajak no hamjakta maya khayo angkhana bla paikha norok ni kok khana de nijini busajak sikli rokno bo musuk haike khislang rok mihip tei sabo haike khislang tamma haike ya sibai ekrek nai rok nai hinu je dukmano se ma saudo dol rok borok hampan ongkhana tamabo nijini busajak rokno se khislang mihip mannai jat ekrek mannai jat hingke abo norok no wansuk baidi je bini yang phaising bajanai rok bo lo busajak bai hainong naita buai rok wansa manai tini abo mosomsa mohai photo rok no naite loiseng thangka tabuk ang cute englaina jaitok laijak selfie o tobo se kata kuti phalnai ni busarok no solo hingke abo camera ni da dusba Durga Puja beranya thangmale anagi ni boyfriend no nugiru busuk age ni boyfriend abo yong brei bakhumai rok da per khana bini torch hai ke na singnai male tamabo wathai hului na har tongsu karon tamo tam sing no ba singi tongsa ning se tangi haike na sikjak no bole wathai simi se hului phunugo ning se bini age tam rok no hului phai ning atai khai phai no bo bemar ka phajago no sing salia ning se sasi de tabuk sing no nini ex boyfriend ni bo mani no hului phai thambai hai ke na singnai male tamabo wathai hului na har tongsu musuk pun da bo ba wathai hul musuk pun rok no se ada chata tai nukmani hengke dol rok tinin bagi omsuk no video sajak khangke like redi chajak ya hengke pun bai thudi tei comment khaina rok share khaina rok tapok di je video simina nai subscribe khaya rok headphone painani rang hornai ang tobo subscribe khai di tini ase kok sajaknai rok krei abono hengke malai laifinai ketal video o thangka do dol rok bye tiprasa ai glok thung